Mati jong achik lo nang letang lo pulote hempuji so phan ke kroy ra tuma phan bangke isi ning karong achik lo pusi ning karong chipi pon rentilo la sonsi kedam tang mati jong ni phai phorni di phu chek solang so baptist church along pre christmas ketalon pado ponsi ning karong chipi pon renti bangso pre christmas ketalon ponahut jonang deng pi ke thomang so crit trok along pen emponsi whoever believes in him shall not perish but have eternal life pusi athepian ponlo ada porphai kebra chiti ma porma lompensi bangso mai pangcheng ponlo bangso hut CLBC chunbang rajenti mungpen kaninche pona tengke chekso langso hawara long pre christmas ketalon ponke non hello ke chengsila lapen lapuson thak ke bang jilang ani sita lapuson klem pom bomji lapen labangso pre christmas ketalon pona theke jiso mahang ke thegar ni mate mati jong ko ra phorni ning klar chen pen ta hong dun thekja phansi Prekjam monduli lapen denomination atum penching room si bangso pre christmas ketalon pon lupusi inje pon Itum pre christmas ini tum talon ponong lo christmas tarik ing ko rapho matijong la nangli leyangko kang hong mek ason lapen halasor ni ke amonduli tinatum Prekjam amonduli stame nithang muthang amonduli long chedorepji kona pini la puson pre christmas atum ki ponang koke lada Prekjam amonduli do lapen Prekjam domination do lada pen itum chingrum ponsi pini dak ceksolang so baptist church pen cepatir pi ponsi nile tum dak pre christmas labang so ditum talon pon lo bangso hut NKBA Christian Education Board chunbang Abraham Tarwa himpensi arnamalam thanpon the sona taxi Serlong John Baptist Fellowship pensitame aparti krong hawaralong pre christmas ketalon padupon bangso hut hidi sajir Baptist Church pastor Peter Bepen mai ka chapem puponalong Seva Bharat Director Borsing Tisopensi Arnamalam Thanlo bangso hut Isaya angdeng pisir kebame su trokalong pen Bible angdeng lang ponsi Arnamalam ki than parjupon News report longsodar engtila pen dilai pen bijor rongpi karbiang live